Cuba ulang osira buku Bali ya. Jangan tahu di join yo. Nan si tuju abanang yoda Allah nasakam buhui di inang mudonyo nasakam buhui di nang mudonyo pati nanurusu abanang manda Allah muda bakuhui sakahandayo uda bakuhui kain sahalai kini nang lusur pulang di rantau badan batabui de adia anyo tinan rusur de denai jantung kini langanui mengapanya dicari-cari anginan indah badai pun tiba anginan indah badai pun tiba mengaku udah beribu hati apa sababnya saran monyo apa sababnya mengatakan tapi amilah sampai balabur adik amani kami tak mengasan dan di dalam lancur lulu nan si tuju abananyo dalam takam buhui di inang mudonyo nan takam buhui di inang mudonyo hati nan rusu abanan mandana muda babuhui pakahandayo uda babuhui kain salai kini lusur pulang di rantau bagan batabui de adia anyo tinan rusur de denai jantung kini langanui mengapanya dicari-cari anginan indah badai pun tidur anginan indah badai pun tidur mengaku udah beribu hati aku sababnya karanyo aku sababnya rumilah denai namanya